Sgwennes i yma o hyd union 40 mlynedd yn ôl, mae'n anodd credu, 1983. Ac oedd hynny'n gyfnod anodd i Gymru. Yn y cyfnod yna, mae pobl sy'n sgwennu caneuon yn teimlo weithiau reit, yn job ni wedi codi calon. O'n i'n gwybod bod y gân wedi dechres cael ei mabwysiadu gan rai o chwaraewyr Cymru yn y tîm pêl-droed. O'n i'n clywed rhyw stori fan hyn a fan draw bod rhai o'r chwaraewyr yn gwrando arni cyn gêm. Rai blynyddoedd yn ôl, pan o'n i yn chwarae yn erbyn Moldova, oedd doi o'n mhlan tîd yn mynd draw. A dyma Caion ffonio fi ac yn gweud, ei, credu di mo hyn. Rydyn ni mewn clwb nawr yn Moldova, ac mae'r tîm newydd o mewn, a mae rhywun wedi rhoi yma o hyd ar y speakers. Mae'r tîm yn canu nerth i pennau. A ni'n mynd o'r mae Aaron Ramsey'n sefyll wrth yn ochr i wedi dde, ac mae'n canu bob gair. A dyna pryd sylweddolais i, mae'r gan yma wedi cydio yn y byd pêl-droed. A wedyn pan ffonodd Ian Gwyn Hughes cyn gêm Austria, dweud, fysa ti ffansi canu o flaen y gêm? A wnaethon nhw siŵr bod yr amgylchiadau yn berffaith. A bwron iddi a mi ddoth y wal goch y mewn, a dyna un o eiliadau mawr y mywyd i. Dwi'n falch mod i wedi cael yn enwebu achos mae'n gydnabyddiaeth. Pwy bynnag sy'n gyfrifol yn teimlo mod i wedi gwneud rhywbeth y maes diwylliant y Cymru ac y maes y Gymraeg yn arbennig sydd wedi dod ar genedl at ei gilydd. Wy'n falch iawn o'r anrhydedd.